Ngasidi itaw mut inung nungaitaba malida. Itaw, kaisum tawdeda. Itaw, nangi maithongna tariba awabado aisu khangi. Ibani tinarise ngasi ngarangda natiko. Asengbada fajana hairo itaw. Itaw, aiga hana khangneramba angangdo ngasidi lathungnagre. Aina mabu nungsibase magi mafamdadi uthokidre. Ado kidawragi itaw kem khalunuse. Itaw, aina mabu nungsibase magi mafamda uthoklueraga aingondagi lapthokigadrana khandana aina mangoda nungsiba uthokidre. Itaw, adogibu nupa mande. Adumay kapkano. Natausu nungaiteba. Itaw, mana nungsibadagi aina mabu nungsibana saruk jama hele itaw. Itaw. Itaw, aina ma nungsibase magi mafamda uthokidre. Aduna mana ai yang warauraga chatkre itaw.